Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Mayo 5, tuig 2021. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, ara man ang iban, nagamonitor paagi sa YouTube. Thank you gid sa inyo padayon nga mga pagsakdag, no, especially ang mga Pinoy OFW, mga Ilonggo nga mga overseas Filipino workers kag lakip na ang mga nagamonitor man no nga nangin residents, nangin citizen na sa mga pungsod nga didto sila nagailistar. Apang luyag man maghihibalo sa sitwasyon kag mga balita diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginabuksan tadag karon nga aga ang comment section sang Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod nga pwede ninyo padalan sang inyo mga mensahe padala dira, i-opinion ninyo, mga reaksyon, gina-welcome tagini na karon nga morning. Mga tagpalamati ta of course nga naga-monitor man via on air, no, mga nagamonitor paagi sa signal sa Aksyon Radio Bacolod sa airwaves, no, nagamonitor kamo, thank you so much sa mga taga-Isla Sampanay, mga taga-Iloilo, Guimaras, bilog nga Negros Oriental kag Occidental, no, kay ang Negros Oriental actually damo sa mga portion nga marabutan sang aton sininga broadcast, no, na damo nagapariser, nagapaybalo diri nga tibation kita, no, sa pagpangalagad naton na paagi sa on-air sang Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo, and of course, why gid nagapapierde, why gid nagakabilin ang local FM station, no, ang community radio station dira sa Banwasang Hinubaan. Ano ganing ila radio station? Alagad radio na sa Aksyon Doors. Amo na nagatabid permidri sa aton tanan nga mga program ginakuha nila, gina-hook up nila dira sa Banwasang Hinubaan. So ang aton sini nga pagpanamyaw kay Primo Eric Tenerefe, may agad ran the rest of the gangs sa dalom sang ila sining radio station. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakta. Aksyon ay Tayhopon checking in until 9:30 in the morning, karon iyang nga Miyerkules nga presentation. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Naunahon aton diri of course mga balita sa lokal. Uy, namian ko sang report, unahon ko ni kido ka good news bala. Ang city government sa nagapadayon nga roll out o pag-roll out sang vaccine, kundi ara sila sa priority nga ang gina-cater subong amo ini ang mga senior citizen. At least, ang gina-expect nila nga supposedly nga ila i-cater nga kung tani 200 persons or senior citizen a day, nagsubra. Ang gina-expect nila nga 200 lamang, naglabot no, the other day sang 291. So damo ang nagpadulong sa mall, sang sa gina-expect nila
nga kadamuon sang mapabakuna. At least nakita naton nga damo sa mga senior citizen nga willing nga magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Aksyon Hotline. Tinamayan niya nga balita, at least naway na budlayan ang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa pag-convene sang may mga edad na or ara mga individual nga may mga edad na balakay ti kabalo ka risgo sa mga senior citizen ang maghalakagwa kung wala ka pa sang bakuna kag kapin nga karon nga paniempo nga way pa matapos ang problema sa pandemic kay puwerte ni sila, no? Sila ini ang mapos matapikan sang COVID-19 virus. Aksyon Hotline. Di at least nakita naton damo ang interesado gid nga magpabakuna. So nano ang plano, ano ang pag-set up sini sang local government diri sa Bacolod, sang EOC, agud nga hindi magginutok amo ning tiempo nga ani porti ka pa ang subong. Okay lang na kung makasulod na sa mall, no? Pero ang aton diri kabay pa may mga planning nga himuon ang aton nga lokal nga gobyerno, ang EOC, agud hindi man matam-an ang mga magakadto sa sini nga mall. Aksyon Hotline. Ano pagid kita kung balita kaina kundi gapanginbulahan kita sa isa ka PMA nga taga PMA bala nag-graduate pag-ulang ngati ang record niya puwerte, no, nangin valedictorian, nangin top sang ilang class sa PMA. Siling kuari man ng isa nano niya nagsabay man sa kasikatan ni sang taga Negros nga naggraduar sa PMA. Kaya nagpulo pariho, ano naman, pariho sila apelido ni iya nga sumong niya kaso, drugs o galing. Aksyon Hotline. Nag-update na blang karon kay Portinio, may ara operation ang PDEA upod iya sa mga otoridad na tundira sa Murcia. Di natikma diri sa ka persona o may natikma nga nakuhaan ti hindi lahog ang nakuha iyang drugs nagdangat ini sa 2.5 or 2.7 million pesos nga value sang shabu. Aksyon Hotline. Grabe, no? Amo nang galibog ang ulo, tamo, do hindi tabla ma-reconcile. Nga amo na ni nga mga interdiction operation. Ang aton otoridad purting bantay sa mga puerto, sa mga airport, no? Sa mga seaport, agod nga hindi makalusot ning illegal nga druga, pero ang pamangkot din ni ginapaagi sa mga sindikato man. Can you imagine, amo na ning hutugot nga birantayan ay makalusot gihapon? Aksyon Hotline. Grabe man nino, ang mga innovation siguro nila, ang mga thinking nila kung paano ini maisahan ang mga otoridad, hindi man habak. Ti bilib man ko bro, sa abilidad sa mga sindikato nga malutsan nila ang mga authorities bisan ano pa man ang pagbantay nga ginahimo sa point of entry nila diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Amo na siya ang isa gid ka problema. Actually, may isa ka television show galing sa cable siya bala nakita ko sa mga airport dito sa Amerika, sa Mexico. Grabe gid to gali ka intense, grabe gid to ka stricto mad ang pagbantayan dahil sa illegal drugs. Pero ang mga sindikato, grabe magpalusot, cocaine gidalos kalabanan, pero dakpan gyapon nila, pero may ara gid makalusot, no? Ina mga ginabutang sa pagkaon, liquid form, pero dakpan sa mga authorities, sila ko basi amo ning ideya sa aton di nga ginapakuan bala, nasulod nila sa mga sa dito sa Amerika, nakita ko kag sa Mexico, ang cocaine, ginimo nila nga liquid form, ginsulod iya sa do energy drink, no? Nga kung way gintestingan, way na ibaluan nga cocaine ang unod, nga daw balon lang abi, no? Sang nagsulod sa isa ka estado. Aksyon Hotline. Ay kabay patani amo na ka high-tech na subong, no? Kay hindi ko na maintindihan nga mo na ning binantayan na isang mga authorities makasulod gihapon ang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga talakayan ta karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad, may operation man ang NBI upod sa BIR
ti mga piki naman nga documentary stamps ang biyaya na recover kag ang piki nga sigarilyo damo-damo manihon do tungas bilyon nano ini man grabe mga sindikato. Aksyon Hotline. Amo na sa upara no kag ang update karon sa COVID-19 Bacolod kahapon may 128 cases nga na-record no ti medyo nagbalik kita sa triple digit no ang Bacolod City so ibaloon talang na karon dugay-dugay ang update kag panugyan gikan sa talatapan sa Emergency Operation Center. Aksyon Hotline. Kag parte sa update sa kaso ba nga pagpatay kay Marton Cui. Ti kundi nagambal na to ang Malacanang kinahanglan i-turn over ni sa NBI. Check tabi karon sa local sa NBI man di ko na hatagan na sila instruction ang gintukod ring Special Investigation Task Group sa Negros. Daway piyak mukbaton instruction nga i-turn over nila ang investigation nila sa NBI. Pero pag intindi ko do may ara na sang lead ang mga otoridad kung ano nga salakyan ang gingamit sang mga assailants o kung nagpatay kay Mr. Marton Cui. Aksyon Hotline. O inagkaroon na, didugang tayo na dirisaton sining nga pagpangalagad sa gihapon. Miyerkules kita nga presentation sang Aksyon Hotline May 5, 2021. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Reglado diri kita sa detalye na sa mga balita. Naunahon ko lang siguro ning partis pedeya. Kay check mo na bala na ning background gidugang sang nadakpan kahapon sa isa ka operation sa mga authorities. Kay siling kunano na ning abilidad sa mga sindikato nga bisan anong himuon sang halin sa pedeya. Kung yung NBI last time to naghimo man sang operation nila. Kay pwede man lang sila magka-operate man naka-recover man to, may mga nagkaladakpan man to sila sa ila operation. Ti-check na to, nga nanong do sa kadamo na gidiya subong na nga mga bago, ano ni man bago nga ngalan naman naguluha, nga nagahimo sa operation sa illegal nga droga. Hotline. Tigay kung may ara sa mga panibago, nga mga persona na naman, nga nagatuluhaw nga nagahimo sang illegal activities, kapin pagin illegal drugs, this is something. No? Kay kung naglaylo atong mga singuna nga sindikato nga hindi na makitang iban, no? Kundi may mga grupo to singuna ni nga gina-mention tong mga ngalan nila o nga sang uli hindi na gani magkalakitaan di pero sang ulihi namutikan nga ang ilang nga mga galamay amo naman nagsalo sang operation nga tayo yun sa Bacolod kag Negros Occidental. Hotline. Yari, may mga nagkaladakpan, kag ang lain subong, ngayon yung mga names, nga mga nagkaladakpan, ti medyo do bago sa aton, no, pamatinaan, kag ini nga mga names do bago bala nagguluha. Pero ang stocks nila, at stocks ang illegal drugs ang nagka-recover, di log-log pertikda mo. No, pari yun isang special operation sang PDEA, dito sa may bahin sa Morsya, can you imagine, mga 2.7 or 2.5 million, hindi lahog ni ko nakalusot. Di sino naman utok sining makuanan niya, maapektuhan sa mga kuninali nga matapikan sini. O, kay kabudlay niya mo, illegal drugs, initi ang tao kung ang lain lang galing kay ang tao yung nagagamit sa illegal nga drugs, nga bisan kabalo nagid kung ano kalain ka epekto, ginanamitan mang gyapon, no, may ara gyapon sa nagagamit sa illegal drugs. Can you imagine bla? Nga bisan ano ka-explikar sa mga authorities, sa mga health expert nga hindi gid mayad ang epekto sa utok tao, pero damo gidagyapon ang nagagamit sang illegal nga droga na tinga ang abing ginanamitan gid sila kag kalabanan sa mga heinous crime nga nagaluluntad diri sa Pilipinas. Ang mga sindikato nga nagahimo sini kwan, no, hindi mayad ang mga nagakomiter sini tiamo ni ang kwano mga adik bla ti kabudlay no. Pero pakaronan na party sa PDEA nga operations kapon kag ilang latest update. Diri ko kay ari another syndicate man nga
nagag-congratulate kita sa bahin sang National Bureau of Investigation sa ila operation nga nangin madinalag-on kay dira sa Tangobo may recovery sila kapin pagid ining mga illegal documentary stamp kag mga sigarilyo tidako-dako niho ang na-recover man sang taga NBI kahapon. Maki-update kita karon yang nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. And joining us this morning is the head of the National Bureau of Investigation diri sa Bacolod City and Negros Occidental. We have Attorney Rino Baldomino on the line. Attorney, magandang umaga po. Live po tayo ngayon dito sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning. Number one, Attorney, congratulations sa inyong operation kahapon no doon sa Tangob na resulted sa pagka-recover po ng more or less half billion ba ito na stocks at saka illegal documentary stamp ng BIR? Oo. Gusto ko lang sabihin na itong operation na isinagawa sa Tangob kahapon ay trabaho po ng NBI Intellectual Property Rights Division na Manila-based. Manila-based po. Yes, bali po ang NBI Bacolod po ay assisting lang. In-assist po namin ang NBI Manila at saka BIR sa pagsagawa ng pag-seize ng mga items na mga fake na sigarilyo at mga fake na documentary stamps. Okay. Opo. So after the operation, itong mga na-recover na items ay dinala agad doon sa Manila or for legal process, andito pa rin po sa atin sa Negros? Ang pagkakaalam ko po ay may arrangement ang NBI tsaka BIR regarding sa safekeeping ng mga items na nakuha. Pero itong operation, if you may, Attorney, is a big syndicate operation na nag-ooperate po sa Bacolod at Negros? Opo. Kaya nga lang, wala na po yung mga nag-ooperate doon, kundi mga caretaker na lang kahapon ang reportedly ang nadatnan sa area, sa warehouse, sa malaking warehouse. So wala na po doon ang mga more or less ang mga nasa likod ng operation, mga tauhan na lang yung natira doon sa office sa factory po nila. Yes, including yung machine sa paggawa ng peke na mga sigarilyo, wala na rin po doon. Okay. So grabe no. May ganun pala 'yon. May mga operation pala na piki na sigarilyo. The last time, I understand meron din katulad nito na operation pero somewhere in Bata ba 'yon o Mandalagan na doon din na discover na may mga warehouse pala doon. Opo. Kaya nga po ang gagawin yata po kasi hindi po ako sigurado sa team leader ng NBI. Patuloy pa rin ang pagkakonduct nila ng surveillance or investigation dyan. Dahil gusto nilang ma-recover yung machine sa paggawa ng peke na sigarilyo, yung machine. Kasi wala na po doon yung machine. Kaya magagamit pa yun. Magagamit pa kung hindi ma-seize yung mismo machine. Opo. Yun ang problema kasi pwede ho i-transfer yun sa ibang lugar. Opo. Tama po. Kaya yun po ang concern nila. Kailangan hindi raw sila hihinto hanggat hindi nakukuha yung machine. Okay. Ito ho bang operation, I don't know, kung may alam po kayo dito na information, ito ho ba i-operated na mga masasabi nating mga pangayaw kung sa yung mga foreigner o taga dito rin sa atin sa Pilipinas, mga Pinoy din po? Hindi po tayo sure kung who is behind the operation. Who was behind, Yes, I understand.
pag-manufacture ng peke na cigarettes. Opo. So, hopefully, ito ho ay magko-continue at through the support of the people of Negros and Bacolod na nagbibigay ng information, sana naman ipatuloy ho ito at ang tulong ng ating mga ordinaryong tao po ay malaking tulong talaga sa mga operation ninyo ho, Attorney. Opo, kung may impormasyon po sila sa mga ganitong gawain, yung mga clandestine na mga warehouse na nagmamanufacture ng mga peking sigarilyo yan, ipagbigay lang po sa amin. Yes, sir. Sir, sisip lang ako very quickly po kasi noong nakarang araw meron hong sinabi o may announcement po no si Secretary itong Press Secretary na sinabi niya na ang investigation ho, nag-order ho ang Pangulo, no, yung nangyari kay Mr. Martin Quinn na i-turn over ho sa NBI, no? No less than Harry Roque po ang nagsabi niyan. Sir, may instruction na ho ba na i-turn over sa inyo ang investigation? Wala po namang order sa akin na i-turn over, kundi kami po ay nagpapatuloy sa investigasyon namin. Naumpisan pa po namin ito noong April after the shooting incident na nagresulta nga sa pagkakapatay kay Mr. Martin Cui. April 14 pumasok na po sa investigasyon ang NBI Bacolod. Oo, kaya patuloy pa rin po hanggang ngayon ang sinasagawa naming investigasyon. Kaya po, bago pa po magbigay ng order ang presidente na mag-imbestiga kami dyan sa nasabing murder ni Martin Cui, ay nagsasagawa na po kami. Ng investigation. Patuloy na po kami nagsasagawa. Opo. Ongoing po hanggang ngayon ang investigation po namin. Okay. So, I know. And hopefully, ito ho, makatulong at mapapabilis po yung pagbigay ng solusyon at justice doon sa family ho ng victim. Good luck po sa inyo. Anyway, sa problema ho sa COVID-19, wala naman hong personnel dyan sa atin, sa NBI na nagkaroon ho ng close contact o nagkaroon ho ng problema on COVID-19, Attorney? So far po, wala po naman. Mabuti po naman at wala pong may infection o nag-COVID positive so far dito sa amin ngayon. Yes, sir. On that note, Attorney, ingat po kayo palagi at good luck. Mabuhay po kayo. Salamat po. Aksyon Hotline. Attorney Baldovino, sang NBI Negros and Bacolod. Now, why paginman gali no sang specific nga instruction kay after the shooting incident, unahon ko lang ni ngabal niya dito sa San Carlos City, nagkandak man gilayon sang investigation ang NBI. With or without the instruction of the President, siringiti trabaho manamo na nga magkandak sang separate nga investigation. Ongoing investigation, but as to sa instruction, nga i-turn over na sa ilang investigation sa kaso nga pagtiro patay kay Mr. Martin Cui, ang provincial consultant sa Negros, wala pa ina subong. Aksyon Hotline. Daw parte sa operation to dras tangobya grabe man masigarilyo. Ang lain sa to kay pasisiling ko may nakapanugid man sa sindikato. Can you imagine bla? Na-recover tuod ang mga piki nga sigarilyo, na-recover ang mga piki nga ma-documentary stamps ang BIR, why naman ma-recover ang machine na ginagamit sa pagpakumbra sigarilyo? Sila ko ba sa insaylo naman to sa lain naman nga barangay dis Bacolod? Aksyon Hotline. Or hindi gani ba si may connection man siyempre ning sindikato? Grabe na ginino. Diba kung mo, kung ako maglantaw, yado, ang magsiling ka piki nga sigarilyo, hindi man literal kag technically nga ang sigarilyo na butang lang piki, galing piki siya in the sense, why siya mag-agi, why siya nagbayad buwis? No? Why siya ma-process nga kung anong legal process sa pag-put up sang negosyo. Amo na, pero kung lang tawon na to na mga packaging, may arang iba naglain siguro sa sabor, da kay ti siyempre medyo piki, iman siya mo. Ang quality standards sa smoking, nagagang kunano, ginabutang lada, nga prohibited, nga magalit sa ikayong lawas ng tao, ito na may baluan kung ginalakot niya nila da. Aksyon Hotline.
Tiyang lain sini kay tiyang sindikato hasta sa sigarilyo, tiyaris makulod di. Pamangkot din itong makina na gadto. O, nga nakabalos lang may operasyon. Pangabot taway na itong mga sindikatong lagkuan. Yung mga nagkalabilin, suno kay Attorney Baldovino, ama ordinaryo nga mga trabahante. Aksyon Hotline. Base, bala kung may nagtawag sila nga, sir, may operation, minda, imusang makina, bisan bilin ng mga tao na importante, makina, ma-safety, takay makaubra pa ta iliwat. Aksyon Hotline. Mr. Jobal Trinidad, good morning. Siling we're watching, monitoring from Cabancalan City. Greetings from Mr. Jobal Trinidad. Araman si Rochelle Evangelista, good morning. Evangeline Gradas Baterna, good morning man ma'am. Sinonoy Baterna Jr. sang Yubo. Keep safe. Araman si Aquarius, maldita ako. Thank you. Madam Kelly Jelly, Silinga, good morning. Mr. Biboy Villasor of CMO Sectoral, also family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Jocelyn Liboon Dispo, good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo, ginatamiayan ni Ma'am Kelly Jelly. Noel Amar, Alex Montesa, si Milili Oligo, Bia Jonathan, kag Michael June Season, nga monitor. Salamat kina. Live band sa tangob si Sir Milili Oligo. Joy Drilon, good morning. Nestor Escobido, sila nga, live kami dia sa Minuyan, sang baby ko si Savannah Escobido. Christine Minies, Villalobos, good morning sa DSB. Cory Vida from Kuwait, may ngagaman, kag may lang nga pagmonitor. Lalaine Cervera, Noe Erwin Gonzalez, J.R. Johnson. Araman si Maria Victoria Paridis ngo, good morning madam, May Layes. Happy birthday dira sa Manago Bacolod, si Muroy Layes watching from Alberta. Bibot Galiano Silinga, mangkot ko tani, kung Sitio Bacolod may libre nga disinfection nga ang balay na under quarantine. Do gina-disinfect man na iya. Do automatic, man i-check ta lang, ipaklarify. Kung hindi lang ko ka-confirm gid Sir Bebot, i-check na naibig kay Sir Jones kung ano nang order sa ila, kung may ara ginman sang disinfection ng balay nga under quarantine. Aksyon Hotline. Good morning monitor lang kami din ni Brima Grigas o halin kay paring Chopoy magbanwa dira sa Macau, China. Si Tita Ilma Losok Polidario kag retired Major Paterno Turalba, good morning ma'am. Aksyon Hotline. Harapan si Homa Lumina, Madam Heaven. Marivic Kapitli sa Cebu. Joy Perpas, tol may morning da. Si Otol Dongdong kapamati sa imo sa Tagig. Ay, gali. Roger Rosel, good morning. Sir Alex Montesa, good morning. Silinga Katrupa FC, Katribo 684. Yari na. Ay, ang ginahulat ko no. Sige. Sinining Mugar, dira sa Bago City ka monitor man. Salamat sa inyo sininga pag monitor. Francis de los Reyes Marfil. Primo ko ako ni pariente keng Iloy ko Marfil. Aksyon Romy Alconza, may nga aksonat monitor lang kami diri sa Eco Store kag may lang nga pag pamati sa sino ginatamiyaw mo paring Romy. GR Mainit Region, magandang umaga po. Aksonat, good morning din sa iyo. Pagbati mula rito sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This portion is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko? Skilan. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Minti na ron ang balancing nga blood pressure. Agod malikawan ang mga masakit. Kag ini mabuligan sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag ini ara sa banwas ang La Castellana. Kag mabakal sa Triple K Drugstore, Adas Pharmacy, kag GRV Pharmacy sa La Carlota City. Inyo mabakal sa Garcia's Drugstore, Medina Drugstore, Gemlin's Pharmacy, March Pharmacy, Giadin Pharmacy, kag Grace Pharmacy. Sa banwasang Pontevedra, inyo mabakal sa Grims Pharmacy, kag AGT Pharmacy. Gani ano pag ginahulat nyo? Magbakal na sang Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa imo ikaayong lawas. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakas ang mansa sa damang labada. 1850 SRP lang. Uy, Nay! Nagniwang ka! Hindi ka na-bloated at hindi na constipated ang tsura mo! Tungod din sa super fiber. Ano? Super fiber.
Super Fiber. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics, and alkaline food. Lowers cholesterol levels, helps control blood sugar levels, normalize bowel movement kag immunity booster, and prevents colorectal cancer. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fibers ang Life Extension Philippines. Mabakal sa mga butika. Kung healthy nga ready to drink coffee ang aton istoryahan, bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin
sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Action Hotline. May nga galang may lang nga pagmonitor mano sa kay Hernani Doya. Hernani Doya. Silingig ka monitor ako sa imo programa every day. Please greet my family. Thank you, Action Art. God bless sa imo. Salamat gid sa diin ka. Hernani, salamat sa imo diding alohamiento. Siling nga pamati lang kami diri sa Barangay Antipolo, Pontevedra. No, sa radio, good morning. Alang sa family alohamiento. Sige. Ma'am Vanessa Mayo, siling nga hope all as well with you, sir. Thank you, ma'am. Okay, good. Great lang kuliyog to my sister, Mrs. Alvarez of Tangob. Thank you and God bless from Minnesota State. Araman si Rochelle Evangelista ho. Thank you gida sa mga nagpadala sang mensahe. Ang iban pop-up kadasig bala no magtimbuok ang iba na mensahe. Sila Lynn Cervera. Ito nabasa ko naman ni Kaina. May Layes. Sige, salamat gida. Sa mga nag-monitor. Sinong Bert? Hira Posco Caraballo. May nga manong Bert. Action Hotline. Siling nga, may paabot lang kami ng mga legal ng mga tricycle. Mga legal ng mga tricycle. Nagaduging nagid ang mga e-bike or e-trike kag kulurom nga mga tricycle halos hindi na mga kuha pasahero ang aton mga legal nga mga tricycle bangod nga wala man gina-apprehend sang natungdan nga otoridad ang mga bugos o kulurom nga nagabiyahe dira na sandumanan nung Bert. Ti dapat siguro barangay council na sandumanan ang taga-bitaw kag TMU na kung sino magabulig sinabi confirm man na nga may aras ang legal nga nagabiyahe da nagagawad permit da sunbayan iya sang mga e-trike ni kag iban nga bugos ya wadaan sila pasayro. Kaya mo nang subo-subo abi atindihan yun na daw palang nabuyan ang ginistoryahan tadi do ka unfair man na magamuna karon kung hindi ni magkuluha permit ka magbiyahe ni kundi may disgrasya karundak budlay way naton ginapangayo no. Sa kay Chris, Kerry Paul, Javier, Tanatan, good morning. Siling shout out lang badlang people. Nagailapit na gidman ang pagbukas ng Cocoville Grills and Seafood Restaurant sa Banga Mayor Danao, Street San Enrique. Welcome gig ko no sa pagkadtuto. Si Aksyon Dorel, gina-imbitarya. Lapit sa imo ni Yadon Elmar sa Banga Mayor Danao Street. San Enrique, dato ka San Enrique ka man, kapag imbitar si Chris Kiripula, Javier Tanatan, kadto ka to kuno. Alas 8:56 na, ari sa aton nga linya is City Administrator and Executive Director sa EOC, Ma'am M. Ang. Amo maniwa ay manipawayo, kag tanan nga may members ng EOC, do pamatyagan ko do, over ang ila trabaho bla do pertina do ay nagid-untat ni halin sa pag-roll out sa vaccine minitingay para sa mga preparasyon nga ginahimo nga tikang parte sa mga cases nga nagkalanabo tigaling di ta madinayo nag triple digit naman ganan kapon no ang cases for Bacolod City. Online sa hotline. Man M, good morning. Nautod ang linya yaday ay check sa biliwag na ara siya. Basi ko na kwanto na pindot niya. Alas 8:57 na. Now, ang gusto ta hibaloon sa mong kundi daw nagsubra sa gina-expect bala nga kanamuon sang city ang senior citizen nga nagakadto sa mga mall no which is a good indication nga at least ang mga senior citizen willing magpabakuna ang taga-Bacolod, no? Nga makita mo balang nga sa primero, tigalibog ang ulo sang gobyerno lokal mo amo tong iban gani iluyag sa mga iban mga opisyales naton sa Bacolod kung pwede pa lang i-allow nga sila ya mauna magpabakuna ipakita sa public
nga willing magpabakuna ang mga city officials galing tiwaay bala malakip sa priority list. Now, balikan ta na karon iya nga aga, kag maki-update kita. Online sa hotline. Online sa hotline. Ma'am M, good morning. Morning, Aksyon Art. May aga man sa mga tagpalamati. Salamat gid ang kabalugi ko daw ay giduntat ning trabaho ninyo kag makapoy kung tani galing ti commitment sa pagtrabaho ara gid. Ma'am, kumusta ang latest karon daw mayo nga indikasyon ni for Bacolod City kay ang gina-expect nato ng kadamuon sa senior citizen iya nagdamo pa ang na kuha na to na bakunahan sa 200 nga expected the other day. Nanong mga system nga ginahimo naton subong, especially kung may mga walk-in pagin kag magdamo pagin sila in the coming days? Actually, ang aton gina-target 200 per day lang, no? Pero sa first day naton, Monday, 291 ang nabakunahan sa tanan. Okay. Kahapon, naglabot kita 433. Wow! It is a good sign kay Botsilingon, damo ang gusto magpabakuna. However, for purposes ng crowd control, kag hindi kita gusto nga magdinaguso ang mga tao kay base kung nagpabakuna tatuod pero may iba na may transmission naman kita nga makuha dira sang COVID cases kay syempre hindi man takabalo nga ang ibanda asymptomatic o takabalo kung sino dira ang mga carrier dira sang COVID. Gusto ta ma-maintain gyapon ang spacing, ang physical distancing, ang pag-observe sang aton health protocols. Ang aton gina-encourage nga magkadto ang mga gintawgan lang kay ginapadason ta na sila sa sequence sang ilang registration. Bot silingon kung una sila nagparehistro, una na sila matawgan nga magkadto. Kay kung wala ka slot, basi hindi ka maatenderan or maayawan nga hulati ang mga senior citizens nga daan naton. Hindi man kapadugay tindog, hindi man kapadugay hulat. Mas mayugid nga may makadto ka mo sa vaccination area nga inyugid slot or schedule for the day. Para hindi na ka mo maiyawan hulat, ara na pull up na nadaan ng inyong mga record, so hindi na kita mabudlayan. Ang aton nga procedure is ginatawgan na sila base sa registration nila, nga schedule nila or ginateksan na sila. So kung makabaton ka sang text, ang muna pagkagto mo and then kuan kita sang process, no? Sunod kita sang proseso sang aton vaccination. Kaya may ara na screening, may ara pa na assessment ng doktor. Kung bala, pwede ka mabakunahan subong, especially aton mga senior citizens, damo sa ilan nagataas ang blood pressure. So may ara na level kung sa diin hindi pwede ka mabakunahan for that day. So, muna aton nga gina-encourage kung tani, wala lang kita walk-in. Kung wala ka muna schedule for the day, palihog hindi magadto sa vaccination center kay ma-expose mo lang tulawas mo sa damo tao, kag maayawan ka pahulat. Although, at the end of the day, kung sa katapusan, gid bala sa let's say, alas 3 na, alas 4, kag may slot pa, may ara pa mga nurses, sabisan kapoy na sila, okay malang na sila gyapon. Pero kung may ara pa lugar, maka-accommodate manggid kami sa mga naga-walk-in, naga-walk-in for as long as registered sila. So, ang amon ayo gid nga sinanglan magrehistro gid tanan kita, hindi lang senior citizens. Tanan kita who want to be vaccinated, ang mga gusto mag-avail sang free vaccination program sang aton syudad, palihog magkadto gid sa website kag mag-register na. Subong pa lang kay para nga pag-abot sang inyo priority group, mauna ka tawgan, mauna ka hatagan sang schedule or sang slot. So, bali subong, ma'am, based sa available naton nga vaccine, mga pila pa ni ka mga senior citizen ang pwede ta i-cater kay siling ko bala, basing iba nag-expect nga malabutan sila and then basing kung magkabos o magkulang ang aton siling nga vaccine, nga ang gwa ba na basi magrireklamo naman ang senior citizen? Mga 2,400 pa sa inventory naton kagabi. Mga 2,400 pa ka tao ang pwede makater. So that is good for mga 5 days pa. Mga 5 pa kaadlaw.
So kung nalabutan ka na kag napabalo ka na nga imo na schedule, kadto na lang gilayon sa SM naton nga vaccination center. Okay. So aside from SM, why patoy yung hatagan na finalize ang isa ka mall? Ang sa isa ka mall, we will be in Ayala Mall this coming Saturday kag Sunday. Ining sa Sabado, ining palabuton niya Sabado. At Domingo, dito kita sa Ayala Mall. So, expectedly, amo mangyapon ang matabo sini, hulat ka mo nga bateksan, kag kundi ng venue, amo nang inyo tamdan, dira, o kon reference. Yes. Yes, Okay. correct. Amo na siya ang aton nga. Kag ginabutang man na ang venue, mag-text ang aton nga vaccination team, nga nag-manage ang aton data. Okay. Gina-text man na usually kundi ang venue. Pag may time man na gani kung either sa aga ka makato or sa hapon. Galing ang tendency sa aton mga senior citizens, kakalagtogit sila tanan sa aga. That's why medyo damo ta permita tao kung aga. Aha. Ma'am, siling ko gani do, nag-day off lang ko kapon, kibot ko kita kong record sa Bacolod, naglumpat naman kita sa triple digit kapon ba? Yes. Yeah, for today, actually, today, no, kahapon medyo manubo kita. Okay. Galing kay DOH na ang aton published, pero sa real data naton, nagnubo kita kahapon, pero nagsaka naman for today. Expectedly, ginapacheck naton kay ang may mga 55 gid nga pamatyagan ko surveillance testing ina. So we'd like to find out kung ano ini kay sa isa na ka private hospital nga ginpa process nila ang ilang specimens sa Teresita Halandoni Provincial Hospital nga molecular laboratory. So ginapa-check naton subong kundi na nagalin inang mga cases nga ina. So far, yes, nagbalik naman kita sa triple digit. Aha. So because of this, ang ginalantaw naton, no, may tendency nga amo na ni ang system o sitwasyon naton sa may possible increase, decrease every day. Hindi naton wise ang consistency pa ma'am no nga masiling nga sige-sige na gid ang actually nowhere in the world action art nga may makapredict kung ano ang magiging trajectories and cases, no? Hindi kayo mabalaan, no? Paraw na sa India, for example, sila gani ka manufacture na gina sila bakuna action art, and look at what is happening. Tapos ara na sila ang I think one of the biggest biotech industries in the world ara na sa India. Meaning ka manufacture sila sa ilang mga bulong for COVID, diba, manufacture sila sa ila mismo bakuna, kag hindi niya gagmay ng mga pharmaceutical companies. These are giant pharmaceutical manufacturing companies. But look at what's happening. Sa Amerika, they have all the logistics. Siya ka manggaranon nga kagka-advance ang ilang science dito. But look at what's happening. So wala gid sa may makapredict. It is constantly evolving. Ining kaso ni naton sa COVID. That's why kung anong ginambal sa aton nga aton line of defense, sundon ta lang. And isagali action art nga gusto ko i-point out is that may ara kita sa aton cases subong may duwa nga reinfection. Duwa gid sila ang isa anong reinfection bro sila nagmasakit na ni sila sa COVID sang nagligad. Kag subong na natakdan naman sila no, na infect na naman sila sa COVID. In short, ang isa ka episode nga magka-COVID ka is not a guarantee nga makatag sa imo sa immunity. Kay ini siya ang duwa ni ka cases, ang isa nagmasakit na ni siya COVID, nagpositive ni siya sa September 9, 2020, ang isa naman niya sa December 2, 2020. And yet nag-repeat subong. So either ang ilang protocols, ang ila safety habits hindi nila gyapon na improve in spite of the fact na naka-experience na sila. So mo nang gusto ko nga i-emphasize sa aton mga nagapamati nga wala hindi bot silingon nga nakaagi ka na magpwede ka pagusto na lang hindi ka magmask, hindi ka gano kay base mahambal ka nga do pareho bala sa iban nga balatian nga kung kaagi ka na hindi ka na ma-infect liwat. So ini subong ang kaso nga ini sang duwa ni ka pasyente. Just
proves nga may ara gid reinfection. Uy. May ara pa gid ginatawag na co-infection. So nag-evolve ini ang COVID. No, hindi ta gid mabalaan. It's something new but it continues to nagadala pa gid siya sa mga bag-o pa gid nga mga sitwasyon. Pareho sila may ara pa gid co-infection nga ginatawag. Pwede ka ma-infect sang duwa ka different variants sang COVID. So can you imagine kung duwa ka variants na ang mga symptoms mo naihan ka severe, no? Also, may ara kita for the first time sa record naton, may newborn kita nga nag-positive. Hindi lang isa, hindi duwa, tatlo gid ka newborn. Pag-ugid bunag na bata, pagwa nila, positive sila for COVID. Kaya tungod nga positive ang nanay. So, in short, ang inherent, ang ara, natural immunity sang isa kalapsag nga paagi sa colostrum, supposed to be ang bag-o bunag na bata, newborn baby. May ara na siya pang bato gidya sa mga bacteria, viruses, no, any kind of infections paagi sa colostrum nga nakuha iya sa nanay niya while ara siya sa sulod sang tiyan. Ini wala na kabato sa COVID. So nag-positive ang tatlo ni kalapsag nga sang April 28 kag 29, tatlo gi kabilog. So amo ni mga bag-o cases naton, hindi ta ma-predict ang behavior ni sang COVID-19. That's why ang ato nang gid mahimo first line of defense kinanglan sa basketball pa or sa mga games pa, defensive kita. Defensive kita, proteksyonan ta lawas, proteksyonan ta aton mga katupad, ang aton mga upod sa trabaho, aton miyembro sang pamilya, kay para hindi kita makakuha sang virus, kag hindi kita magmasakit sang COVID. Pero subong ma'am, why pagid latest, no? Kay may hindi ba lang mga bag-o gid nga halimbawa variant from India, subong galing why pagid siyang test nga ginkuha kun bala sa mga provinces may ara na siyang ginpadala sa genome to for a process para ma-determine ta ba si nakasulod na nibla sa aton di sa Bacolod kag Negros. May bag-o na sila subong nga protocol. Dalaan mo may criteria na magpadala sa genome sequencing, hindi man nila pagbatunon aton specimen. May ara sila na minimum criteria nga dapat ang ipadala dito sa ila nga specimen ang iya balang viral load. Taas gid, no, taas gid. May minimum na sila nga mga may criteria na ang genome sequencing. But anyway, I have already nag-request na ako nga mapadala kita sang ipipilion lang sa aton nga mga specimens available ang tagas nga viral load sa ipadala naton sa Philippine Genome Center para ma-check naton kung bala may ara kita bag-o nga variant. Okay. Anyway, kabay pa no nga mag-us na liwat, magnubo na naman liwat ang cases diri sa aton sa Bacolod City. By the way, kumusta galing update sa tong councilor nga nagpositive? Kumusta ang status si Subong? Improving man siya. He is still on medication. Hindi matakambal nga he is out of the woods. Gina-monitor siya sa mga doctors but his condition has improved significantly. Mamang kumilik, bala siling kudo purti na gilinya na ikadaaga ang task force disiplina mo nga ugtas ang ila anong mahimo sa EOC siniupod sa kumilik kung paano ma-regulate nga hindi man matamaan kalinya kag painit ang magbahala linya sa initan ang tao daman. We are planning, may naka-schedule na kami. I think ang aton secretariat is coordinating with them para ma-schedule kami sa coordination meeting para lang makabulig kita sa crowd control kung hindi tagit man hindi ta man mapunggad kay diretsyo na nila kung gusto sila magparehistro, gusto sila mag-transfer sang registration. But ang gusto tada matabo is that may coordination lang kita para makabuligay kita sa crowd control. Okay. Sige. On that note, Ma'am Emang, salamat sa time. Keep safe. Good morning. Salamat.
Aksyon Hotline. Ayos Now, sa mga senior citizen, gina-expect nga ang available nga vaccine is mga 2,000, pwede pa ni siya until weekend ni. Actually, aside from SM, sa Ayala, sa Sabado kag Domingo may schedule man sila. Now, kung makabaton ka mo text, importante lang tawon nyo tamdon nyo, gidakon din dapit, ang video nga dito ka mo makadto, no, kapin pagid sa mga nakaparehistro ha, kaya nga sila, ginatawgan ka mo, gina-inform ka mo, nga amoning schedule, nga kadto ka mo to para magpabakuna. No? May ara kaysa makulod, gali, duwa ka mga persona, nga liwat nga natapikan sang COVID-19, apisar nga nag-ayo na nagligad, kita mo ni si COVID, oh. Daway siya plano nga magbiya, Daway siya plano nga magdula na lang abing mapatay abing virus ni, no? Ngayon ang bangod kung tigilinit na basi kung madula siya, waay, no, may mga innovation, may mga gakibot, kalang niya lain naman ang mga approach nga gakatabo bangod sang COVID ni. Aksyon Hotline. Pangakon panugyan, halong gid kita, sunod kita gyapon sa protocol, agod likaw sa anuman nga problema. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan ano nga kahintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Rubakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pabudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Ay, gusto ko pa galing ang tiyempo tayo hindi naging magtugot. Ang iba nga ma-update karon sa provincial sa bahin sang City Hall, pakanulantan lang na sa udto, no, sa mga tagpalamatita nga naga-monitor. Ayos ang iba nga mga mensahe nyo, please karon na lang, no, ang di ko malabutan karon nga aga kay limitado gid ang aton sining tiyempo, no, kay J.R. Johnson. Nabasa ko na ni kay na. Salamat gida sa inyo sining pagmonitor man kay Athea Kim Iriman. Halong gid kita, halong gid di gi magkakaripat nga magsunod sa protocol agud makalikaw sa anuman nga problema. Ayos no, ang ako lang reminder sa mga kaaksyon naton ari Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang, sigurado
Ayos, thank you so much for joining the show. Sa aton sini Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan, Aksyon Hotline. Ako naman, Aksyon at Tayhopon saying, God bless, halong kita permi, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.